sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin patgan mi adumdumngag. Ti pakasaritaan ngayon tay drama ita ket manipod iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Rosalia ti San Gabriel La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan a Rosalia. Malaksid nga istrikto ni tatang ko pasig pay alalaki dagiti tallo a kakabsat ko. Jak amo no maysa kadagitoy ti rason wenno makagapo no apay nga awan pulos nagar-aram kanyak. Mabuteng dangata wenno talaga nga awan pay lalaki a nakasirpat kanyak. Wen Miss F, maysaak kadagiti makunkuna nga NBSB wenno no boyfriend since birth. Agingga an amok ti lalaki a nakainlavak. Rugyak man ti agsalaysay idisin murutak iti kasinsin ko ngain matindar iti maysa akasar. Kastoy man dagiti pasama. Umay ka tamapantag tugo iti salunan kasinsin. Anya nga di aramidin ta ijay kasinsin. Ay kat mapantaag tugaw tamakisala ta. Ay, kwa. Jak kayat kasinsin. Si kalatan timapan. Agbati ak dito yan. Anya? Ay saan Napinpintas matlaang numapantaag tugaw ijay. May mayat ijay ta adda silaw. Madidito ita nasipngat. Ay na, amo matadyak makisalsala kasinsin. Isu nga rod nga ibagbagak amapanta makisala kasinsin. Ay na, saanan. Amangan maawan mangisala kanyak numapanak agtugaw dita salunan. Nakababain. Ay sus, adu ti babbaros ditoy. Sigurado akasken ka adayo ti kayat da nga isala. Isu nga umay kan taagkuyog ta kasinsin. Mabain kasinsin. Awan rumbang apagbainam takuyugan kakit nga rod. Bumakit kan abalasang, ngam di mon sapay napadasan ti makisala iti kasaran. Ha? Ala, umay ka tamapantay di salunan. Tapno masirpatan da ka dagiti babbaros dito'y lugar may kasinsin. Siyak ni Miguel. Mabalin ka di mat amaamuan ti madaydayaw anagan mo, ading? Rosalia tinagan ko, Miguel. Uray di na kun awagan iti ading. Ngamin, panagkunakat agkatawanan talaang. Okay. Nalakaklaang mata kasarsarita. No da itati ko nam, di iso, Rosalia. Agyaman ak, Miguel. Taga-ano ka ngay? Di ta kabangi-bang nga ili. Sika ngay. Agpada tagayam. Sa anak matla nga taga ditoy. Di mayo kami laan kadagiti babarkadak. Kasinsin nga minti may sa abarkadak tinagkasar. Kasta ka di? Wen, balasang ka kadipay? Ha? Balasang ka kadipay, kunak. Ay, kwa. Uwan, balasang akpay, Miguel. Baruak pa'y mat. Mabalin ka di amaalat ti cellphone number mo? When no ti Facebook account mo? Mabalin Iyag mo ti cellphone mo. Type ko ti number ko. Kastamat din ti Facebook account ko, Miguel. Miguel, kaya't nakakanwa kasarita ni tatang ko. Ha? Ne, apay ka no? Anya ti ibaga na kanyak? Diyak amo Nalabit kaya't nakakasarita. Adalaang siguro kaya't nadamagan kan ka. Kasta? Wan, imbagak ngamin nga agar-aram ka kanyak. Ay, sus. Di naksamat kayat ni tatang mo aparakan ka. Di ka agdanag.
Siyak ti makaamugan ka, Miguel. Ala, umay ka. Mapantay ti ayan ni tatang. Taga-ano ka? Hindi ta kabangibang nga ili, tata. Ar-armam ni Rosalia nga anak ko. Uwan, tata. Sigurado ka kade. Baro ka pa'y. Uwan, tata. 100%. Sanggalak pa'y. Hanya nga iti trabahom. Kwa. May saaklang anano mo aman nalon, tata. Nga madumot ti kabalak nga ramidan. Kas kumaiti agmaneho, agkarpintero. Kanda dumapay, tata. Adda baboy mo. Ha? Adda lugan mo. Kwa, tata. Sumumbat ka, dagaos. Tapno amok, no adda, no awan. Di ka agsarimadang dita. Adda ka di baka. Wanunwang at tarakan mo. Kwa. Adda balay mo. Awan, tata. Ngamuray no kasta. Napod no ti panagayat ko itanak yo. Ay, pasensya ka na. Gamang sapol ka lang diti sa baling armam. Ha? Di ka nagsubsuble diti balay me. Anya? Saan ka mo't siguro at ulang barok? Nalawag mo timbagak. Agawid kan. Kat di ka nagsubsuble diti balay. Ha? Mang sapol ka lang diti sa baling armam. Naawatam. Nagalas matantikas jay apa nagsasaum ka ni Miguel Feliciano. Awan ti maday ka nagiti imbagak, Celia. Mayat kit dia. Tapno saanan ngagsayang iti oras amang sarungkar iti anak ta. Ay unay kan. Panunutem ko mamet nga damet rik na jay tao ang masakitan. Ay na. Awanan ti adu pa ya sa o, Celia. Apay. Saan pa'y lang ay analawagkan ka? Ajak kayat dayay a Miguel para iti anak ta. Apay, si kaaya ti makiasawa. Anak ta jay masaknan. Kakaiso na pa'y met nga roda babae. Iso a masapol nga roda pilyak ti umno para kenkwada. Wana. Ti kayat ko. Katay agnam ay to ti anak ta. Kanagbiag to akas la prinsesa iti puder ti pakiasawaan na. Ada ayamat kasta. Ada. Tada kayat ko apakiasawaan na. Daimbag na jay, tabak nang. Ipaasawam ti anak mo, iti di namat ay ayatan. Ayat-ayat dita. Bay-bay aman ta ayat. Tinapatag. Napintas to. Tiagbalin na biyag na. Feliciano. Di nakbibiyagan. Tamok tinasaya at para iti anak ta, Celia. Sa dino tinagkapwam, Rosalia. Napanak na kidate, tatang. Ijay. Sino ti kinadate mo? Dayjay ka de, Miguel. Wana. Sino pa'y kumangay? Kat isumat nga ron ti boyfriend ko, tatang. Anya? Boyfriend mo ko nam? Wan, tatang. Boyfriend ko ni Miguel. Agayan ayat kami. Talaga natangkan ti ulam. Di mo't inbagakan ka. Di mo ak-aklunan dayay, Miguel. Ha? Sinaam dayay lalaki. Tawan tinapinta sa masakbayam iti may saman nalo na kaskenkwana. Oray manalon laang tanagagatmat. Kan maysa, adu ti mula na. Awan ti kasiguraduam iti dayta. May mayat ye baknang kanagsusweldo iti binulan. Ta nakasigurado ka ada pintas ti masakbayam. Napintas ka, anak ko. Di mo ko masayangan ti kinapintas mo iti may salaga mandalaw. Ni Miguel ti ay ayat at tata. Ay, sana mabalin. Sinaam na jay, Miguel. Tada pangyasawaakan ka. Anya? Mayat na jay. Tada mabalin na. Baknang. Ado ti kwarta na. Sigurado nga agnam ay kanto iti dandana. Anya? Sino matidakdak amatin niyo, tatang? Basta. Ikuyog kunto dito balay. Tapno makapagam mo kayaw.
Inuayat ibagbagam nga iretom iti anak ta Feliciano. Kanayon mo nga ibagbaga nga adda ipaasawam ken kuana, ngam awan met may pakitam. Kunkunam sa laeng met nga adda, tapno sinaan na laeng ni Miguel. Adda nga road. Kuyugak to dito'y balay, apaba na sumangpait. Busy pa'y kanong gamin ita, iti trabaho na kay. Iso adi pa'y makapasyar dito'y balay. Anya trabaho na aya. Negosyante, di ko sipay Anya? Ne, nakamamuam ngay mat iti day talaka eh. Ay, basta. Saan na masapol na maamuam. Na, imbag ano baruday tatao. Ay, katuwain. Siya ka mismo ti makapanagnak iti dayta. Certified single ni Richard. Nasingpat matlaang. Ay, siyempre Ireto kaya mo't iti anak ta. No sana nasingpat. No agsasao ka, kasla sigurado kan kadagita nga ibagbagam. Kahit talaga mo't asigurado, Axelia. Ay, uray kumamat no awan nobyo dya anak ta. Ay na, nobyo lang dayta. Saan da pa'y mo't nga agasawa? Saan da pa'y mo't nagkasar? Iso ang mabalinda pa'y tagsina. Saan kayo pa'y nagkakaida, Tanay? Saan kayo pa'y nagkalay sa baraw? Uwan, tata. Awan matdakas na. Tagayan ayat kami matan ka ni Miguel, tatang. Uwan mat ngagpaiso, tata. Di kayag danag. Tadyak mat lukwan ni Rosalia. Baro akmat. Iso ano bilang man tagsikog. Ikasar ko nga ikasar ti anak yo, tata. Ay, oray pa'y. Basta saan kayo pa'y nagkakaida. Ta saan kayo pa'y mo't nagkalay sa. Kumusta kayon ka ni Miguel, kasinsin? Okay laang mat kasinsin. Isu na laang tapilpilitan nak ni tatang amakisina ka ni Miguel. Anya? Ne, taapay mat nga apilpilitan na kaamakisina iti nobyom, kasinsin? Ada ka no lang kay abak ng akayat na para kanya. Anya? Ay ayatag unay ni Miguel. Isu lang ti lalaki anak kariknak iti kastoy. Isu ano mabalin. Jakon kayat ti makisina kan kuana. Ay kat ibagam day kada angkel ka ni ante kasinsin. Iti kasta, di da kan pilitan ang makiasawa iti sabali. Imbagakon kasinsin. Ngam, talaga nga ipilit ni tatang ti retreto na kanyak. Mariribukan ak nga rudan. Jakon amo ti aramidag. Mapampanunot ko paikit din ti makitaray ka ni Miguel. Tinasayaat, kasaritam laangan ni Miguel kasinsin. Ibagam ken kuana ta ikasar na kan. Iti kasta, awanan mabalinan ni Auntie Celia. Di ka pa'y rumrumwar ita. Ta sumangpot ni Richard, Rosalia. Anya? Manjak kayat? Ni Miguel laang ti ay ayatag. Isu laang ti kayat ko, tatang. Ay, saan mo na natangkan ti ulom? Ni Richard ti kayat ko aparakan ka. Tatang, Napipiaday ta negosyante. Ado ti kwartada. At apay balay kan kutsina. Isaw ti dimtad. Makitam ti kutsina. Nagpintasan ka na. Napintas to ti agbali na biyag mo. No isaw ti pakiasawa ang anak ka. ha? Mala, umay ka, tenta sa bata ni Richard. Naimbag nga oras mo sa Richard. Naimbag laangan. Tanadaan ka matlang iti oras nga umayag pasyad dito'y balay. Ay, isugayam ti anak ko ni Rosalia. Talaga gaya manalapsat ti anak mo, Manong Feliciano. Hello, Rosalia. Hello, sir. Siyak ni Richard. Pudno gaya manapintas ka. Di ka tungtungan nga dita, makiamamukan akin ni Sir Richard.
Awan gayam. Adain sangput ko amakmakan. Jak maawit. Mabalin ka diti agpatulong amang ibaba. Adong amin dayjay. Ay, uwan, sir. Sige, tulungan da ka na bang ibaba. Anya kameten lakay. Lakay met gayam ti ibagbagam nga ipaasawam iti anak ta. At talda ka, Bansilya. Saan ba't nga iso tila kaya? Laklakayak mat piman nga adayak. Kanuray lakay, tamats manimay. Feliciano, Ananwam ti ubeng, nulusok mat ti bulsa na, alaman? wala. Ngam, kasano nga ron apagasawaam ida, kat di mat kayat dya anak ta. Agin-agin lang dayay. Kaya tinantumot lang ni Sir Richard. Siyak ti makambaw. Rosalia, apay ngay may ka dito dagus ko? Kuha, Miguel. Pastor ka na kumapay, pangaasim. Anya? Ang... Ilamang na kuma, dyan kaya ti agawid. Anya? Sino ti Tintang? Miguel, sweetheart. Sino Sino ti Tintang, kunak? Ada ka di sa nga ilita, sweetheart? Awan, sweetheart. Adala ang damdamagan na. Numero ti may sabalay. Ay, kasta ka di? Ala, agsubli ka nga rudan ditoy. Agur-urayan ti taraon. Uwan, sweetheart. Ulbod! Rosalia, denggan na kumapay. Pangasim. Agpalawagag. Awanan tinaskan nga ipalawag mo, Miguel. Dita ka. Mabit lang! Rosalia! Rosalia! Sa dino ti ayan ni tatang, nanang. Nagpaili tayo agsapa, di pa'y simbang pet. Amagan lupaawi dan dayjay. Apay ka di anak ko, kasaritak. Taibanganan iti dayjay a Richard, tay kasana ko nanang. Anya, kasar ko nam. Manulaang nga aldaw anagam-am mo kayo. Agkasar kayon. Kan may sa, di mat ada ni Miguel anobium. Awanan nanang, nagsina kamin. Anya, kasano da ita? Basta, no sumangpat ni tatang, ibagayo kan kwa na ti imbagak nanang. Agyamanak. Takinayatnak nga uray lakaya kon, Rosalia. Sana problema ti edad, Richard. Ti importante ka tagin inayat ta. Kan, gwapo ka mahit nga oray lumakay kan. Oh. Agyamanak iti panangapresyar mo iti kinataer ko, Rosalia. Di kag nanag, ited ko amin akidawam. Basta manukot ka, amakiten na kanyak. Agkasartapay sa tantuagdan na, Richard. Agkasartapay ko, nak. Iti kasta, mabindisyonan mo ti panagdan nata. Kuha, Rosalia. Pasensya kan. Ngam di ka mabalin nga ikalaysa. Ang apay, Richard. Kasado akon. Anya. Dahil tatipun. Engam, uray no kasta. Nakasagana ka bang tadite amin kan ka. No lakit dita manukot ka makitan na kanyak. Itilikodan ti kinaadtan pamilyak, Rosalia. Nabayag nga inururay ko ti lalaki, nga agbalin ko maakatakonaynay ko iti biyag. Ngamno kasano ti kinapartak na adimteng, isumatlaeng ti kinapartak ti pannakapukaw ko. At dagayam sigod akadandan na ni Miguel. Nagabrod laeng daytoy,
kat idinagawid ti babae, nagsinublian damat laeng. Gapu iti sakit tinakam ko, pinanggap ko ti agi balas. Iso ang nagdarasudosak anang ibaga ka ni Richard nga ay ayatak daytoy nga uray saan met. Kayat ko at talagan ti paikalay sa idiken kwa na. Iso na laeng takasado met gayaman. Jak met kayat ti agbalin akabit. Iso ngayon babawik ti amin. Ita, balasang akpay laeng ititawan ko a 42. Aging galangan ditoy Miss F. Kat pagyamanak unay tiing ka pa ng yornos para itipan na drama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Rosalia. Ken ka pagayam, Rosalia. Alakat talaga siguro met aday tatigasat mo itinagan ni Ayat. Ngem di ka maawanan itinamnama. Ubing ka paymet, luktam ti pusom nga agayat manen. Di mo pa idaman ti bagim gapulaeng itinapalabas mo. Patsyak adumteng tumatlaeng ti lalaki apudno ang mangayat ken mangipatagken ka. Alakastan pagayam, Rosalia, ket pagyamanak met unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.